Methang pen kacharjap. Methang pen kacharjap ke methang ale aphan kachesonse. Nangli keboi lapen kangtang heihui chechinira, keboi adim kangtang pen chelarpontha. Ajat ason ta kachelar mate chekirla kecheng ke methang pen. Laso akachelar ke methang ahokpet pen a-ot pen kedo helo. Nangli jongsi nangmethang aphan chekhangthek pemelo pulote, bang aphan ta khangthek pamepo. Nangmethang aphan kachelana ke sonthom ason akenangsot. Laheihui ke apor, ejakong lapen bidi. Bidi mate kachini. Tangte apor alam chinidam sinang. Apor ke thangta kali, bonta chethe lake dihin penta apor themu. Nangli apor akejoi pen padamtap lote nangkai kapadam pangtar asonlo. Apor kachelana pame ke ning kangsam lapen kachingthurvan. Nang jongsi matha pameme pen klemlote, nang kamatha ta memedetpo. Adunthu jakong. Jakong ke chethe ajangthulo. Jakong kalana aphrangsi angdeng ke sonni ajakong kachini nangji helo. Lake okpran ajakong lapen kamatha ajakong. Okpran ajakong ke ebang aphansi pudam, lapen kamatha ajakong ke ening aphansi pudam. Acho kedo a-an kecho heihui pen okpran ajakong pe-ong. Lason thakthaksi akimi ason kacharli pen ening ta pachoklimpo. Nangli jongsi jakong do tangte sai heihui klem unpo, lapen nang keklem asai chun unpo. Adunthu chethan damthu sinang. Bidi mate kachini. Bidi ason ason keklem nangji kachini chot kali, bonta asai keklem pen lapen kadokave ta kamathaji ajakong do. Lake akejut lapen akerai ave. Kechoklim pen kachepathikthek lapen ajat apor ahut seta kachini itum aphan asai heihei kapatang thekji aphan erap. Abidi kedo abang ke akimi ason kacharliji aning hang lapen keklemji aphan japon. Apor, jakong lapen bidi. La sonthom ason ke ephong jongsi ingbochok lote longthu un-elo. Jongsi nangli la kethom ason klempon peme lote nangli plang-oji lapen nangli aman kedo abang manthekji. Kalite nangli kaike ningduk lapen kedukpik pensi donangkokji. Keduk lapen keplang akacheprek heihui charlidam sinang. Komat abangsi plangmu? Alang kelong adihin pen kapadam pikom abang helo keplang abang. Lapen komat abangsi keduk? Kelong apar kapadam ke-ong abang helo keduk abang. 100 atangka jongdam pen chethandam sinang. Nangli rideng along 100 atangka dolo. Nangli pini asai aphan padamlo. Bonta arni kangsam apor ahut nangli rideng along 125 atangka donangji. La nangphan ketheji aphan nangjapo. Setame nangli jongsi 100 adihin avive klemra rim pameme pulote arni kangsam ke dihin 75 vetlo. Pulote nangli preng lapen kedukji anatsi paphrang ponpo. Nangli keklem asai along kapelongji aphan bor-i nangji, lapen kapedam anatthu pakomchet nangji, lapen kabirti anatthu setame paphrang ponchet nangji. Lapen jongsi kelong apar kapadam ongmu pulote nangli ke preng alongsi dolo. Nangli kelongtang adihin ahok pen enponlote nangli khi dureredetpo. Non akai ahut ke anuttin ta kachini saise, bonta ning kachepipli dam seroi aphansi neli labangso alam vanlo. Lasi methang pen kacharjap pu alamthe lapu-an pen le ilitum ington ponkok lonang. Lapen itum kachethan dam raprap, kacharli dam raprap along kaiketa ahirjume ilitum along pedonang.